Anida-tt ssiqas n lmut? Anida-tt tezmert n ddnub zdat Yasuɛ Lmasiḥ? Ilaq liman-nwen ad ikemmel. Kemmlet, tteklet di Ṛebbi. Ɛisa yenna-yak, ilaq ad tilim d wigad yukin. Win ur nessin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, atan daxel uẓekka. Acu uẓekka? Asiwel n ass-agi i imasiḥiyen yellan i tmura-agi yettwaqehren. Ṭṭfet. Safi ɣur-i 23 sna tura segmi ssneɣ Lmasiḥ. Nekni awal-nneɣ wezzil, lmeɛna-s ɣezzifet. Amennuɣ n ṣṣeḥ, mačči ma tenɣeḍ aɛdaw-ik neɣ ma. Lmasiḥ ur d-yenni ara sɛiɣ tidet, ini-ak d nekk i d tidet. Wid ɛzizen fell-aɣ, azul fell-awen. Sslam n Ṛebbi yid-wen, lehna n Lmasiḥ d lferḥ-is ad yili akkid-wen. Tadwilt Udem ɣer wudem, sɣur gma-twen Racid akked gma-tneɣ Dda Rabaḥ. Aslama-ik a Dda Rabaḥ. Aslama-k a Racid. S lferḥ d ameqqran a Dda Rabaḥ i nettcarak, i nleḥḥu yakni s leɛqel, s leɛqel kan deg wawal n Ṛebbi. Kif kif, necrek lferḥ-agi nekkni akked-k. C'est un plaisir. Gma Ɛziz, azul fell-ak. Azul fell-ak a gma. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, ça va. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ça va. Merci Seigneur, nḥemd Ṛebbi, ad t-neckeṛ. Atmaten ɛzizen, wid ɛzizen fell-aɣ, leḥbab d imawlan, ass-a ad nelḥu di tedwilt Udem ɣer wudem, ɣer ayen yiwet n teqsiṭ i d-yeḍran akkenni, aṭas n lesnin ayagi, d udem ɣer wudem i d-yeḍran gar Yasuɛ Lmasiḥ akked yiwet n tmeṭṭut akkenni, tameṭṭut-agi isem-is Tasamarit. Awal n Ṛebbi ur d-yenni ara isem-is, isem n tsamarit-agi, Lmasiḥ ur d-isemma ara isem n tsamarit-agi. Awal n Ṛebbi yeqqar-as kan tasamarit, mačči axaṭer ur tt-ssinen ara, meɛna yella yiswi deg wannect-agi. Tasamarit-agi axaṭer n taddart, deg yiwet n taddart akken i qqaren-as Samariya. Lukan ad bduɣ s yis-k a gma Ɛziz, Samariya-agi neɣ wid yettɛicin di Samariya-agi, d anwa-ten? Samarita d agdud am ugdud n At Isṛayil. Donc, nutni, lmuckil yellan gar-asen akked Wat Isṛayil, yella, yebda si Lɛehd Aqdim. Donc, qqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi di 2 Rois. Igelliden. Taktabt Igelliden, ixef 17 ar 21, nnan-ak d le roi de Perse i yewwin igduden iberraniyen, yesṭal-iten di temdint n Samari, di temdinin n Samari, timdinin sɛan. I widak-nni uɣalen ttwaxelḍen agdud-agi n Samari, donc curken. Donc après uɣalen ur ttagaden Ṛebbi, ur ɛebden même iṛebbiten iberraniyen. Pour eux, pour At Isṛayil, xulfen, nutni xulfen leqwanen n Sidi Ṛebbi. Donc, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi belli daɣen, selon les théologiens, qqaren-ak di Lɛehd Aqdim, asmi d-yusa Lmasiḥ, la tension tella, terna mliḥ. Terna mliḥ. Xaṭer qqaren-d belli même ara awin ayen iqedsen ar uxxam n Sidi Ṛebbi, nnan-ak ma iɛedda-d si la Samarie, yenǧes, ur ikeččem ara ar, donc tella, nutni Samariyen-agi-nni, les Samaritains, ttɛebbiden Ṛebbi à leur manière, nutni qqaren-d belli ttamnen s xemsa tektabin i d-yewwi Musa. Xemsa tektabin timezwura, timezwura i ttamnen, donc ttɛebbiden Ṛebbi dinna di Samari. Agdud n At Isṛayil ttɛebbiden Ṛebbi di le temple. Nutni, Isamariten ur keččmen ara ar le temple n Sidi Ṛebbi. D ayen ad nɣer di teqsiṭ-agi, ma ad nɣer di teqsiṭ-agi, ad d-tafeḍ belli Lmasiḥ yusa-d akk ad isellek akk imdanen. Déjà yesɛa le projet-agi, ad isɛeddi iqeddacen-is sinna, u ad yesɛa ttiɛad akked tmeṭṭut-agi-nni. Tkemmel ɣef wayen i d-tenniḍ, d ṣṣeḥ d ayen yesɛan azal. Safi mi d-tenniḍ akkenni, igelliden, twalaḍ agellid n Perse, mi akkenni yemcarek akkenni akked wegdud n At Isṛayil, tenniḍ-d mxalaḍen, lmeɛna-ines myezwaǧen. Llan wid myezwaǧen wagar-asen, llan wid akkagi. Ṭṭfen lɛaddat-nsen. Umbeɛd mi ruḥen akkenni wegdud n At Isṛayil akkenni, xaṭer yella wanda ffɣen seg-sen après. D wid d-iqqimen akkenni dderya-nsen, d wid-nni i yuɣalen akkenni d Isamariyen. Donc, d annect-nni i d-ixelqen umbeɛd taɛdawit. Tella taɛdawit, icekkeɣ yella, nesɛa même akkagi ciṭṭaḥ, ur d-qqareɣ ara d taɛdawit, mais nesɛa akkagi ciṭṭaḥ, akkagi di lweqt-agi tura, anda, di tmurt n Leqbayel, nesɛa iḥerriyen, nesɛa aklan. Meqqar aklan akked iḥerriyen. Pour nous, aklan llan seddaw-nneɣ. Ttwaḥesben am akkenni. Voilà, seddaw. Donc, akli, ur ẓriɣ ara mazal kra les régions. Nekkni, di la région-nneɣ, mazal, mazal ar tura. Akli ur yezmir ara ad yaɣ, Yezmer ad mxalaḍen akkagi, ad Yezmer ad yaɣ taḥeṛṛit, yezmer. Ma yuɣ-itt, après ad yeribisi, il va se rabaisser, il va changer, akken ad yuɣal, iɛeddu deg yimdanen, ah? Voilà, iɛeddu deg yimdanen. S leqder, s leqder, mačči d ayennat, s leqder, s lɛezz i d-nejbed annect-agi, wakken ad nwali vraiment Yasuɛ Lmasiḥ, amek i yettwali annect-agi, amek i ɣ-ibeddel ula d nekkni, nuɣal nettwali amek i yettwali Yasuɛ Lmasiḥ. Twalaḍ, ad nɣer tiseddarin-agi, akken ad nḥerret ciṭṭaḥ lweqt akkagi. Dagi, deg yixef wis 4, si Linǧil i ɣ-d-yeḥka Yuḥenna, mi iruḥ akkenni Lmasiḥ bac ad iruḥ ar la Judée, ad nwali amek iɛedda spécialement si Samaria, mačči d aɛraq i s-iɛreq ubrid, lameɛna iɛedda ar dinna. Yenna-ak yelḥeq ɣer taddart n Sikar iqerben akal i d-yeǧǧa Sidna Yeɛqub i mmi-s Yusef. Dinna i yella lbir n Sidna Yeɛqub. Sidna Ɛisa yeqqim ɣef yiri n lbir, ad tili d 12 n wass. Yiwet n tmeṭṭut n Samariya tusa-d ad tagem. Sidna Ɛisa iluɛa-tt, yenna-yas: "A tameṭṭut, ma ulac uɣilif, efk-iyi-d ad sweɣ." Yuɣ lḥal inelmaden-is, inelmaden n Lmasiḥ, ruḥen ɣer temdint daɣen, ad d-aɣen ayen ara ččen. Tameṭṭut-nni tasamarit tenna-yas: "Amek, kečč yellan wat Isṛayil, tessutureḍ-iyi-d ad tesweḍ, i nekk yellan d tasamarit?" Axaṭer at Isṛayil ur ttemsaɛden ara, yerna ur ttemxalaḍen ara akked d Isamariyen. Sidna Ɛisa yerra-yas i tmeṭṭut-nni: "Lemmer ad teẓreḍ ayen ibɣa Ṛebbi ad m-t-id-yefk, akked win i m-d-yessuturen aman, tili d kemm ara yessutren ad m-d-yefk ad tesweḍ. Netta d aman yessidiren ara m-d-yefk." Tameṭṭut-nni tenna-yas: "A Sidi, ur tesɛiḍ ara s wacu ara d-tessaliḍ aman, yerna lbir-agi lqay. Ansi ara k-d-kkan waman-agi yessidiren? Tebɣiḍ ad tiniḍ tɛeddaḍ jeddet-nneɣ Yeɛqub i ɣ-d-yeǧǧan lbir-agi, tanemmirt, i yeswan seg-s netta d warraw-is akked tqeḍɛiyin-is?" Sidna Ɛisa yerra-yas: "Kra n win ara yeswen seg waman-agi, ad yuɣal ad iffad. Lameɛna win ara yeswen seg waman ara s-d-fkeɣ, ur yettuɣal ara ad iffad. Yerna aman ara s-d-fkeɣ, ad uɣalen deg-s d taɛwint ur nettɣar ara, ara d-ittfeggiḍen seg-s tudert n dayem." Ad neḥbes dagi, axaṭer taqsiṭ meqqret aṭas. Nwala amek i tehder tsamarit-nni. Dda Rabaḥ, ma yella s wacu i tzemreḍ? Yella wacu, ma yella wacu ara ɣ-d-tcerkeḍ akkagi ɣef wannect-agi? Tura déjà, lhedra i yehder akked tmeṭṭut-nni, ixulef, am akken ad d-tiniḍ, ixulef lqanun. Ɣef wayen yeɛnan lqanun n Bni Isṛayil. Umeɛna netta, lḥaǧa-agi ixeddem-it axaṭer yeẓra melmi ilaq ad yexdem annect-agi. Yeẓra belli tameṭṭut-nni yessen-itt, yessen ul-is, yeẓra kulli ansi d-tɛedda, acu tettɛac, tamɛict tettɛac, ɣas akkagi ur t-id-teɣriḍ ara, ur tewwiḍ ara ɣur-s. Umeɛna netta yeẓra kullec, yebɣa ad tt-id-yawi akken ad teɛqel, ad tẓer belli d netta i d Lmasiḥ. Xaṭer ma, lukan ad nɣer, ad tkemmleḍ leqraya, ad naf anga i s-tenna, tura ayen i d-qqareḍ yelha, meɛna ad nettraǧu, ad nettraǧu ma ad d-yas Lmasiḥ, win akkenni ad ɣ-d-yessefhamen akk leḥwayeǧ, ass-nni ad nẓer kullec. Ini-as, d nekkini am d-iheddren. D nekkini, ata. D nekkini am d-iheddren. Ifud lḥal déjà, yenna-yas-d akk amek i tettɛac. Yenna-yas-d amek tella tudert-is, yeḥka-yas-d kullec. Tuɣal s wannect-nni truḥ ar taddart, tehder fell-as, tenna-yas: "Ayaw ad teẓrem amdan-agi, argaz-agi d-ibedden ɣur-i, ay d-iheddren, ahat d netta i d Lmasiḥ." Yettusemma, imi yehder akken akk yid-s, amek i s-d-terra nettat, amek i s-yerra netta, tefhem belli mačči d lɛebd n menwala i wukud ad tehder. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa di tseddart tis 10, yenna-yas: "Lukan teẓriḍ acu d tikci n Ṛebbi, yernu anwa am d-iqqaren efk-iyi-d ad sweɣ, d kemmini ad as-yinin efk-iyi-d ad sweɣ." Tikci n Ṛebbi. D netta s yiman-is i d tikci n Ṛebbi. Amin. Lukan di teẓriḍ, mačči d aḥwaǧ i yeḥwaǧ ar ɣur-s aman, d ṣṣeḥ yeffud, meɛna annect-nni yewwi-t-id kan bac ad yehder akked-s d lhedra. Mais d netta i d tudert, d netta s yiman-is i d tikci n Ṛebbi. Lukan di neẓra d acu-t, asmi ad nefhem Lmasiḥ d acu-t, d nekkni ad as-yinin, efk-aneɣ-d ad nsew. Neḥwaǧ-ik nekkni. Netta acu i yebɣa deg-neɣ? Yebɣa ul-nneɣ. Akken d-iqqar di lemtul, a mmi, efk-iyi-d ul-ik. Axaṭer dagi ad as-tiniḍ amek akkagi, Lmasiḥ s yiman-is iḍleb-as i tmeṭṭut ad s-d-tefk ad tsew. Am akken yeḥwaǧ ar tissit. Yeḥwaǧ ar tissit, d ṣṣeḥ, mais lmeɛna-ines yeḥwaǧ-aneɣ, yeḥwaǧ ul-nneɣ, ad s-nefk ul-nneɣ, i netta imar-nni ad t-yeččar. Seg wul-nneɣ ad d-teffeɣ am teɛwint, am lɛenṣer, am lɛenṣer n waman i yettfeggigen akka kan i tudert, arma d tudert n dayem. Hada lmeɛna-ines. D tidet. Gma Ɛaziz, acu tzemreḍ ad tkemmleḍ ɣef wannect-agi? Zemreɣ ad d-iniɣ, ttiɛad-agi-nni, nekk zemreɣ ad d-iniɣ d ttiɛad i yesɛa Lmasiḥ akked tmeṭṭut-agi. Axaṭer ayen akk ay yuran di tektabt iqedsen yesɛa azal. Ulac lḥerf ur nura ara yesɛa azal, iqqar-ak di tsaɛet tis 6, ma txedmeḍ leḥsab, ad d-tafeḍ belli d 12 lweḥda. 12, deg lweqt-agi n nekkni. Lweqt-agi n dagi. Tameṭṭut-agi, ma neɣra akk taqsiṭ-agi, ad d-tafeḍ déjà d tameṭṭut yettɛicin di ddnub. Donc, tetteffeɣ-d ma yili lɣaci akk ulac-iten. Donc, Lmasiḥ déjà iwala belli tameṭṭut-agi-nni tesɛa uguren. En plus daɣen, Lmasiḥ yusa-d akk ar yemdanen. Yebɣa ad sen-yessefhem daɣen i iqeddacen-nni akked yetteddu inelmaden-is, belli d-yusa ara kan ar nutni, ur d-yusa ara kan ar wat Isṛayil, mais yusa-d même ar leǧnas merra. U yusa-d ad yekkes les traditions, beaucoup plus. Acu yettaken axeṣṣar, acu ɣ-yefkan axeṣṣar nekkni di lɛaddat-nneɣ, ad d-tafeḍ déjà gar Leqbayel, llant les traditions, adrum-agi, adrum-agi, kečč izweǧ ar akked wa. Mais nekkni s imasiḥiyen ass-agi-nni, ilaq ad nerẓet leɛqud-agi, la tradition. Ur nezmir ad nelḥu s la tradition, u ad nelḥu s wawal n Ṛebbi. Ma tebɣiḍ ad telḥuḍ s wawal n Ṛebbi, a gma, ass-agi-nni, ilaq ad tfehmeḍ acu yexdem Lmasiḥ di temdint, di tmurt n Samari. Tameṭṭut-agi-nni, ɣef 6, ɣef la 6e heure i d-tusa, tameṭṭut-agi-nni truḥ-d ad tawi aman, Lmasiḥ, tufa-d Lmasiḥ ar lbir. Donc, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ yeɛya, yesteɛfa. Mais Lmasiḥ yurǧa tameṭṭut-agi-nni. Le dialogue i yexdem Lmasiḥ akked tmeṭṭut-agi-nni, déjà, yufa-d tameṭṭut-agi d tin yesɛan nniya, u d tin yesteɛṛfen s ddnubat-is. Asmi as-yehḍer, yenna-yas, siwel-as-d i urgaz, yenna-yas, ur sɛiɣ ara argaz, yenna-yas Lmasiḥ, d tidet i d-tenniḍ. Tameṭṭut-agi déjà tkunfisi ddnubat-is, ur sɛiɣ ara argaz, wagi ukud lliɣ tura mačči d argaz-iw. Donc, testeqsa Lmasiḥ ɣef amek ara teɛbed Ṛebbi. Donc, à force thedder akked Lmasiḥ, tufa-d belli Lmasiḥ deg ubrid n Ṛebbi i yella. Tenna-yas, mi kunwi teqqarem-d belli ad neɛbed Ṛebbi deg udrar-ihin, akk nnan-aɣ-d ad t-neɛbed dagi, mais Lmasiḥ yewwi-yas tidet i tmeṭṭut-agi, yewwi-yas le message uɣur i d-yusa, belli ad d-yas lweqt, Ṛebbi ad yettuɛbed s ṛṛuḥ d tidet. Yebɣa ad k-yini ur nezmir ara ad neɛbed Ṛebbi s la tradition. Parce qu'il y a des gens i yeskecmen les traditions di lɛibada n Ṛebbi. Ad k-yini bac ad tɛebdeḍ Ṛebbi, ilaq ad tceɛleḍ tacemmuɛt, bac ad txedmeḍ aya, ilaq ad txedmeḍ aya. Mais annect-agi yebɣa ad d-yini Lmasiḥ, ur telli tcemmuɛt, ur yelli lmelḥ, ur yelli wacu yellan. Ad neɛbed Ṛebbi s ṛṛuḥ akked tidet, c'est la communication, l'intimité ara tesɛuḍ akked Sidi Ṛebbi, lɛalaqa ara tesɛuḍ akked Sidi Ṛebbi. Donc, Lmasiḥ yerregli l'affaire i sɛan wat Isṛayil akked les Samaritains. Yerregli le problème n tmeṭṭut-agi. U tameṭṭut-agi-nni, d yiwet n tmeṭṭut i yesseqdec Sidi Ṛebbi di lawan-nni. Kkreɣ ad k-id-steqsiɣ. Kemmel, kemmel. Aṭas ur neẓri ara belli tameṭṭut-agi texdem, nezmer ad d-nini texdem le ministère n l'évangélisation. Thegga-yas-d abrid. Thegga-yas-d abrid. Balak ad k-yini yiwen ad truḥeḍ ad tbecreḍ ass-agi-nni, balak llan wid ad k-intimidin, neɣ akken i s-yenna Paul Timothée, ne laisse personne mépriser ta jeunesse. Ur ttaǧǧa ara yiwen ad k-mépriser. Tameṭṭut-agi-nni, zemreɣ ad k-iniɣ, tumen s Lmasiḥ, tewwi-d leslak, twala Lmasiḥ, truḥ, tbeccer Lmasiḥ. Imir, imir, nnan-ak taddart-nni irkul tesla yakk s wayen akken i asen-tenna, usan-d ar Lmasiḥ, ma teɣreḍ tineqqiḍin tineggura, k-inin, umnen, mačči kan s wayen i asen-tenna tmeṭṭut-agi, mais s wayen yexdem Lmasiḥ, yerna yexdem daɣen lmuɛǧizat. Yeqqim umayen, yeqqim umayen ɣur-sen, yesɣer-iten. Nnan-as, lhedra-agi, ad uɣaleɣ ma Ɛziz, nnan-as, numen mačči s wayen i ɣ-d-tenniḍ, mais s wayen nunna s yiman-nneɣ. Annect-agi d ayen i d-nettɛac tura, acḥal d wid i yettamnen s wayen asellen, asen-d-neqqar, mais asmi akken ad d-asen nitni ar Lmasiḥ, s yiman-nsen ad ɛacen leḥwayeǧ swayes zemren ad d-fken cchada, swayes zemren ad hedren ɣef Ṛebbi s yiman-nsen, d cchada-nsen s yiman-nsen. Swaswa am dagi i d-neɣra akkagi, axaṭer mkul ayen yuran s lmeɛna-ines. Nekni ad d-neqqar akkagi yettwakteb, umeɛna s yiman-nneɣ nezmer ad d-nɛac tiqsiḍin i yettemcabin ar tigad-agi, mais deg wayen yeɛnan ṛṛuḥ, kifkif-itent. Teḥka ɣef wayen teḥka-yasen, walan ayen i sen-teḥka, umbeɛd nitni walan s wallen-nsen. Ɛacen-d akked Lmasiḥ, ini-as Yub i Sidi Ṛebbi, ini-as: "A Sidi Ṛebbi, zik sliɣ yes-k, ass-agi walant-k wallen-iw." Donc, d lḥaǧa yessefraḥen, d lḥaǧa yettunkurajin. Gma Ɛaziz, niweḍ-d qrib d taggara n tedwilt. Bɣiɣ akkagi, di teqsiṭ-agi n tsamarit-agi, ur ẓriɣ, sɛiɣ takagi d tqel deg wul-iw ɣef wayen yeɛnan lxilaf i nesɛa akkagi deg winat gar, acu n tiɣri akkagi i tzemreḍ ad tegreḍ i wannect-agi? Aladɣa nekni s imasiḥiyen neɣ wid yumnen s Lmasiḥ. Nezmer ad d-nini, ad nekkes taneqqiṭ dagini, beaucoup plus la rejet, hein, la rejet, ẓer amek ay d-yenna s teqbaylit, yiwen ma k-iḥqer, ma k-iḍfer, ak-yenna. Tettḥasseḍ s tmuqranit, tettḥeqreḍ iman-ik. Ad k-iɛzel, leɛzel. Leɛzel. Lmasiḥ ulac la rejet, ulac la rejet, ulac aɛzel. Ulac aneɛzul. Lmasiḥ iwala ara les traditions, iwala la culture n ugdud-agi. Xas sxeṣren, zeɛma ad sxeṣren, ɛla ḥsab lqanun n Sidi Ṛebbi. Mais Lmasiḥ yeẓra belli ulac amdan ur nessexṣer ara. Même at Isṛayil sxeṣren. Iwala ara daɣen, yettwali ara la couleur n umdan. Yettwali ara ama wagi d aberkan, neɣ wagi d acebḥan, neɣ wagi d mmi-s uxabit, neɣ wagi d anat. Lmasiḥ yusa-d ar yimdanen akk merra. Daɣen, Lmasiḥ iwala ara ar ddnubat. Ay akken i s-yehwa yella ddnub. Balak ar wat Isṛayil, tameṭṭut ara yeṭṭsen akked wergaz ur tezwiǧ ara yid-s. Déjà, asmi d-yusa Lmasiḥ, asmi tuɣal Meryem s tadist, déjà, en tant que fiancée, yebɣa ad tt-yeǧǧ winna ad tt-yaɣen. Yusef yebɣa ad tt-yeǧǧ, parce que di lɛadat-nsen, c'est ama d-tiniḍ lḥerma. D lḥerma. Lḥerma, bien sûr. Donc, ur iwala ara ar niveau n ddnubat n tmeṭṭut-agi-nni. Iruḥ Lmasiḥ, yewwi-yas asirem, yekkes-itt-id si la mauvaise tradition, la rejet, u yefka-yas liman, u inḍer-itt, i wakken ad tuɣal d tameṭṭut i iqedcen. Ass-agi ad d-icehhed même fell-as l'évangile, acḥal d lɛaḍima, yerra-yas ccan. Ad d-iniɣ yerra-yas ccan, smeḥt-iyi. Yefka-yas ccan, ass-agi ad nhedder ɣef lministère n tmeṭṭut-agi i ibecren awal n Sidi Ṛebbi. Ur nettuɣal ara d widak-nni, akken i k-ttbeccireɣ dagi, neɣ akka i hedreɣ akka. Mais tameṭṭut-agi texdem ayen i yexdem Lmasiḥ deg-s. Daɣen nekkni nezmer ad d-nini, ma d agella nɛac-d l'expérience-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, ad nehḍret kan ayen yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ. Ur neḥwaǧ ara ad nernu, ur neḥwaǧ ara ad nexdem. La mission i ɣ-d-yefka Lmasiḥ, ad npartaji ayen i yexdem deg-neɣ, i d-nɛac nekkni, yezmer ad yili lfayda i wiyaḍ daɣen. Neḥwaǧ ara ad s-nernu i wawal n Ṛebbi, neɣ ad s-nzegged. D nnaṣiḥa yelhan. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, nekfu kan s kra imeslayen. Walaɣ, mi ɣriɣ akkagi ciṭṭaḥ bac ad waliɣ anda tella la Samarie, umbeɛd anda yella aniwer Lmasiḥ yebɣa ad iruḥ. Nwala abrid akk isehlen, lukan ad tmuqleḍ géographiquement, yeɛni di lxariṭa akkagi anda amek merkant akk tudrin. Abrid akk i s-isehlen i Lmasiḥ d ma ad d-iruḥ deg wasif-nni n Lurdun, ad d-yali imiren ar la Judée. Lmeɛna Lmasiḥ acu i yexdem? Iruḥ iɛedda qbel si la Samarie, bac akken ad d-kemmleɣ anda nessexdem awal n Ṛebbi yessexdem dagi-nni, Lmasiḥ yesteɛfa ar lbir-nni. Yuḥenna yeḥka-t-id d akkenni Lmasiḥ-nni amdan akkenni ileḥḥu, yezmer ad yeqqim ad yesteɛfu, yezmer ad yeqqim ad yečč et tout. Meɛna Lmasiḥ-nni daɣen-nni, mačči kan d tiɣimit-nni, mais iɛedda spécialement syenna. Am akken ad d-nini, amek i d-neqqar nekkni, anda yella umeẓẓuɣ-ik ata dagi. Akken i yexdem Lmasiḥ, mais yesɛa leqsed Lmasiḥ. Donc, Lmasiḥ yesɛa leqsed, même i keččini, neɣ i kemmini. Lmasiḥ-agi iruḥen ar la Samarie, iɛedda-d syenna, ur yeḥqir ara la Samarie, ɣas akkenni agdud-nni nniḍen ḥeqren-tt, mais ur tt-yeḥqir ara Lmasiḥ. Lmasiḥ yusa-d, akka d-yenna, akka d-nehder, nehder-d, neqqar-d aklan d iḥerriyen. Nesɛa akkagi lemtul, neqqar-d wagi d mmi-s uxabit, wagi akkagi, neɣ wagi yexdem akkagi, neɣ ulac, yenna-k wawal n Ṛebbi, axaṭer imdanen akk denben, xḍan i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Imdanen akk ḥwaǧen ar Lmasiḥ, neḥwaǧ akk ar Yasuɛ Lmasiḥ. Awal n Ṛebbi ur s-yefki ara isem i tsamarit-agi dagi. Mačči d tisselnin ur ssinen ara isem-is. Tella tmeṭṭut-nni tukrift, tinna yesɛan akkenni la femme infirme di lǧameɛ iqedsen. Tella tmeṭṭut-nni daɣen i d-ikecmen s axxam n Semɛun, afarizi-nni. Lmasiḥ ur d-yefki ara isem. Tella tmeṭṭut-nni daɣen yettwaṭṭfen ɣef ddnub, ilaq ad tettwarjem. Lmasiḥ ur d-yefki ara yakk isem. Lmasiḥ yusa-d i wakken ad iṣṣer leɛyub, ad iṣṣer ddnubat. Wa ten-idawi, ad ten-isseḥlu. Imi ur d-yefki ara daɣen ismawen, ula d kečč neɣ d kemmini, tzemreḍ ad d-tafeḍ iman-ik di teswiɛt-agi. Ihi, Lmasiḥ, ma yella tesɛiḍ lettkal deg-s, yesɛa acu ara ak-d-yefk ad tesweḍ aman n tudert n dayem. Asmi ara tesweḍ, d isaffen yeddren ara d-iffɣen si tudert-inek. Ad tuɣaleḍ am tsamarit-agi. Ad tuɣaleḍ ad teḥkuḍ ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Akka ara neḥku ula d nekni. Mkul yiwen d acu i d-iɛac akked Yasuɛ Lmasiḥ. D ayagi ara neḥku. Awufan, akken d-yenna wawal n Ṛebbi, ass-a ma teslam i ṣṣut-iw, ur sɣarayet ara ulawen-nwen. Awufan amdan ma isel i tiɣri akkagi, ad yeqqim weḥd-s. Ad issiwel ɣer Ṛebbi seg wul-is, s-yini: A Sidi Ṛebbi ɛzizen, atah wamek lliɣ. Keččini teẓriḍ-iyi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tqebleḍ-iyi akken lliɣ, a Baba Ṛebbi. Aql-iyi fkiɣ-ak tudert-iw. Aql-iyi ffudeɣ, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ ad sweɣ. Seg waman-agi ad yi-d-tefkeḍ ad sweɣ, i wakken ad idireɣ. D isaffen n tudert i bɣiɣ ad d-ffɣen seg-i. Bɣiɣ ad iliɣ d lbaraka ula d nekkini i wiyaḍnin. Yasuɛ yewjed di yal amkan, di yal taswiɛt. Isem-is win yellan di mkul amkan. Yella d tama-k. Ur ṭegger ara taswiɛt-agi. Neǧǧa-ken di lehna d leɛnaya n Sidi Ṛebbi. D tiẓalliyin daɣen d akken Ṛebbi ad itebbet awal-is. D netta kan ad ken-iqennɛen ɣef tidet. Ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi. I lebda ur yettili Yillu win i k-yecban, d kečč kan i d Ameɣlal Illu iṣeḥḥan. Cebḥen merra lecɣal-ik, s wawal